Tuni Lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 18, a neu 15 pan 20 ciang. Na sanggampa na tungah hong khialh leh ama kiangah pai inla, note gel bek theihin a mawhna va gen in. Na thu hong man leh na sanggampa a ngahkik na hi hi. Ahi zongin na thu hong man nop kei leh teci nih hiam thum hiam a om ciangin thu khempeuh thukip suak ahih manin midang khat le nih zawnin na pai in. Amah in amaute thu a man nop kei lai leh pawlpi tungah na ko in. Pawlpi thu nangawn a man nop kei lailai leh Gentile-te ahih kei leh siahdongte bangin na ngaihsun lel in. A man takpi kong genin ah, leitungah na hen peuhmah uh vantungah kihen ding a, leitungah na phel peuhmah uh vantungah kiphel ding hi. Ken a man takpi kong genin ah, leitungah note nih kithutuakin na nget uh na khat peuhpeuh vantungah om ka Pa in hong pia ding hi. Bang hang hiam cihleh keima minin mi nih le thum a kikhop uh leh tua munah amaute laizangah kei ka om hi, a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.